Fai ne tai, moichenos isos teoisin, emme noner ottis enanti os toi. Is da nei, kai plasi o nadu, fonei, isas iupacuei. Kai gelaisas imeroen to meman, kardian, enstetesin, eb toaisen. Os gares, sido, brocheos, me fonei, sude e neteicei. Alla cammen glossa e age lepto. Dautica, cropiur, iupadedro mecen. Oppa tessi, du denoremmi epirrom, baesi da cuai. Eca de midros, psiucros cacetai tromoste. Paisa nagrei gloruterà depoias. Emmi tet nacen doligo pideues. Fai nome mauta. Alla pantolmaton, epei caipeneta. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti